Täämɛ tëëkɛ mi ti gööl kä ɛ jɛn Yiëë kɛl ɔ. Kä tëëkɛ lät ti gööl kä duŋdɛ ɣöö Kuäärɛ kɛl. Kä tëëkɛ lua̱ŋ lätni ti gööl kä duŋdɛ ɣöö Kuoth ɛ kɛl. Ɛn in läth lua̱ŋ lätni diaal rɛy nɛɛni diaal. Ka̱mkɛ ram ɔ muc Yieekä kɛ kui̱ gɔɔyä nɛɛni diaal. Ka̱mkɛ ram kɛl muc ruac pɛlä ɛ Yiëë. Kä ka̱mkɛ ram in dɔ̱ŋ muc ruac ŋäcä ŋɔaani ɛ jɛn Yiëë kɛl ɔ. Jɛn Yiëë mɔ muɔcɛ ram kɛl ŋa̱th. Kä ka̱mkɛ ram in dɔ̱ŋ muc jakä naath kä gɔw ɛn Yiëë kɛl ɔ. Ɛn Yiëë cɛ ram kɛl muc lua̱ŋ lätni ti ga̱yɛ naath. Kɛ cɛ min dɔ̱ŋ muc kɛ ruac go̱o̱kä. Kä cɛ min dɔ̱ŋ muc kɛ lua̱ŋ mi ŋäcɛ yiey ti gɔw kɛnɛ ti jiäk. Kä cɛ min dɔ̱ŋ muc kɛ lua̱ŋ ruac kɛ thuk ti kueckɛ. Kä cɛ min dɔ̱ŋ muc kɛ lua̱ŋ luëë thukni. Kä kɛn muc gööri ti̱ti̱ diaal lätkɛ ni ɛn Yiëë kɛl ɔ. Ce̱tkɛ min go̱o̱rɛ cɛ ram ɔ ka̱m muc mi göl. Ce̱tdɛ kɛ yuup mucni Kuɔth ti gööl. Lua̱kɛ rɔ̱ kamnikun ram ɔ kɛ muc in cɛ jek. Ram mi ruac a jɛ ruac ce̱tkɛ ram mi lat ni ruaacni Kuɔth. Kä a ram mi lät naathikä a jɛ lät kɛ buɔ̱m min ci Kuoth ɛ ka̱m jɛ. Kɛ ɣöö dee Kuoth liak rɛy kä ti diaal kɛ Yecu Kritho. Kä buay kɛnɛ buɔ̱m kɛ nyinkɛ a thil pek inɔnɔ. Ta̱nɛ kɛ muc ti gööl ce̱tkɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth in cɛ ka̱m kɔn. Ram mi tekɛ muc go̱o̱kä a jɛ lätdɛ ce̱tkɛ ciaaŋ ŋäthädɛ. Kä ram mi tekɛ lua̱ŋ lätdä a jɛ lät kɛ jɛ. Kä mi ɛ lua̱ŋ ŋi̱i̱cä a jɛ ŋi̱i̱c. Kä ram mi luäŋ cuɔ̱m naath a jɛ cuɔ̱m naath. Ram mi muc a jɛ muc a lɔr tetdɛ. Kä ram mi te muc bo̱o̱thä a jɛ ɣɔ̱nɛ bɛ naath bo̱o̱th a gɔaa. Kä mi ram mi luäŋ la̱t kɔ̱cä lɔaac a jɛ lät kɛ tɛ̈th lɔaac.